dovor na sve je A zašto da ne? Na koncertu u Zološkom i kad vozi skate Da će biti kiše? A zašto da ne? Zašto se obišle uvek stavlja se Čućeš samo batice? A zašto da ne? Zašto da ne? Zašto da ne? Jaforidža stiže na sve medije On tak je faca i stvarno ima čuku Ja sam njegov prijatelj, brate na Facebooku Izlazi u novine i na televizor Svi bi da se slikaju sa guru Jaforidžom Trebao bi da bude u novoj reklami Da zaradi pare i kupi kravu babi Jaforidža.com uvek za vas radi Ako imaš neko pitanje tu odgovor potraži Za njega ne postoji ni lakše ni teže Jafolita.com se zasladi jer su uvek sveže Svi ga sada vole i svakom se sviđa Najzad posto poznat guru Jaforidža Znaju ga i deca iz škole i vrtića Širom poznat batica nema niko sličan Svi ga sada vole